estás acostado, the land on which you lie, te la daré a ti y a tu descendencia. I will give it to you and your descendants. Dice el verso 14, será tu descendencia como el polvo de la tierra, Verse 14, also your descendants shall be as the dust of the earth. y te extenderás al occidente, You shall spread abroad to the al west oriente, and to the east, al norte to the north y al sur. and the south. Y todas las familias de la tierra serán benditas en ti y en tu simiente. And in you and your seed, all the families of the earth shall be blessed. Dice el verso 15, he aquí yo estoy contigo, Behold, I am with you, y te guardaré por donde quiera que fueres, and I will keep you wherever you go, y te volveré a traer a esta tierra, and will bring you back to this land. porque no te dejaré For I will not leave you hasta que haya hecho lo que te he dicho. until I have done what I have spoken to you. Yo quiero leer el verso 15 nuevamente. I want to read verse 15 again. He aquí yo estoy contigo, Behold, I am with you, y te guardaré por donde quiera que fueres, and will keep you wherever you go, y volveré a traerte a esta tierra, and will bring you back to this land. porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho. For I will not leave you until I have done what I have spoken to Usted you. puede tomar asiento. You can have a seat. Yo quiero ministrar en esta tarde I want to minister to you in this evening con el tema los tres tiempos de Dios. with the topic, the 3 times of God. Alguien diga los tres tiempos de Dios. Somebody say the 3 seasons of God. Y yo sé que es un poco extraño el tema, And I know it's a bit strange, this theme, pero hay algo que ministraba mucho en mi vida cuando estudiaba. but something really ministered to me while I was reading and studying Yo this. entiendo que Dios es un Dios de tiempos y temporadas. I understand that God is a God of time and seasons. Daniel dice que Él muda los tiempos. Daniel says that he moves the times. Y yo entiendo que Dios, a pesar de que se mueven tiempos y temporadas, And I understand that God, even though he moves in time and seasons, a veces nosotros tenemos la capacidad sometimes we have the capacity de provocar a Dios en medio de esos tiempos con nuestras actitudes. to provoke God in the middle of those times with our attitudes. Hay hombres y mujeres de Dios que no era el tiempo para recibir algo, There's men and women of God that it wasn't their time to receive something, pero su actitud lo llevó a recibirlo antes de tiempo. but their attitude led them to receive it before time. Su actitud provocó que Dios acelerara promesas en su vida. Their attitude provoked that God accelerated promises in their life. De igual forma, hubieron otras personas And in the same way, there were other que su people actitud provocó que se atrasaran promesas en su vida. their attitude provoked them to be behind on the promises that were over their life. Pero yo quiero hablar con el tema los tres tiempos de Dios, But I want to talk about the 3 times of God porque yo veo un patrón que se repite en este sentido. because I see a pattern that is repeated in this sense. Dice la palabra de Dios que Dios se le aparece a Jacob. The word of God says that God showed up to Jacob Dice que Jacob sueña. and says that Jacob was Y dreaming. usted y yo conocemos todos la historia, ¿no? And we all know the story, right? Hemos escuchado un montón de mensajes respecto a esto. We've heard a bunch of messages on this. Pero el verso 15 llama mi atención. But verse 15 calls my El attention. verso 15 dice que Dios le dijo, donde quiera que tú vayas, yo iré contigo. Verse 15 says, Behold, I am with you, and wherever you go, I will go with you. Yo te voy a guardar donde quiera que vayas. I'm going to keep you wherever you go. Ve donde quieras, Go wherever. haz lo que quieras. Do what you want. Yo estoy contigo para guardarte. I'm going to be with you to protect Yo estoy you. contigo para protegerte. I'm with you to protect you. Y luego de eso yo te haré volver a este lugar. And after that, I'll make you come back to this place. A mí llama mi atención que en el verso 13 y 14 cuando leemos, It calls my attention that in verse 13 and 14, when we read, dice que Dios le da una promesa. it says that God gave him a promise. Dios le dice, en la tierra donde estás acostado, And God said, in the land that you're laying on, yo te la voy a dar a ti y a tu descendencia. I will give it to you and your Y descendants. te vas a extender al norte, al sur, al este y al oeste. You're going to extend to the north, the south, the east, and the west. Diga, Dios da promesas. Say, God give promises, Pero Dios también me promete resultados dentro de la promesa. but God also promises results within those promises. Mire, nosotros tenemos un gran problema con Dios. We have a big problem with God. Es que si nosotros no vemos los resultados que Dios nos promete, If we don't see the results that God promised to a us, veces dejamos de creerle a Dios por un tiempo. sometimes we stop believing in God for a time. Porque a veces los resultados no van a venir al mismo tiempo que esperamos de Because Dios, ¿no? sometimes the results aren't going to come at the same exact time Pero we wait on it. Dios le da una promesa a Jacob. But God gave Jacob a promise. Y le dice, yo te doy esta promesa. He said, I give you this Pero la promise, promesa que te estoy dando, but this promise that I'm giving tú you, estás acostado sobre ella. you're laying on it. Jacob jamás se imaginó Jacob never que imagined
que él estaba acostado sobre lo que le pertenecía. That he was laying on what pertained to him. A mí me llama la atención porque Dios es divertido a veces. It caught my attention because God is fun Usted sabe que sometimes. usted y yo a veces hemos pisado lo próximo que nos pertenece y ni siquiera lo sabemos. You know that me and you have sometimes stepped on what's next in Los our lives. solteros and y we las haven't even solteras a realized veces it. han saludado a sus esposas y sus esposos y ni siquiera saben. The single ones have probably already said hi to their future wives Cuando and viene a husbands, ver and usted they ha don't even tocado el know. próximo carro que Dios le va a dar y usted ni siquiera lo sabe. Sometimes you're touching the next car God is going to give you, you don't even know it. Cuando viene a ver hasta entró a la casa que Dios le va a dar y ni siquiera lo sabe. Next thing you know, you walked into the house that God is going to give you and Porque you didn't Dios even know it. nos da como un paseíto por lo que nos va a entregar. Because God sometimes takes us around what he's going to give Y Dios le us. dice a Jacob, la tierra en que estás acostado And he says to Jacob, the land that you're laying on es la tierra que te voy a dar. is the land that I'm going to give Y en you. esa tierra yo voy a provocar expansión en ti. And I'm going to provoke expansion on Voy a that land provocar in que te you. muevas al norte y al sur. I'm going to provoke that you go to the north Que and te muevas south. al este y al oeste. Voy a provocar expansión. I'm going to provoke expansion in the west and the east. Pero te doy la seguridad de que estoy contigo. But I give you the security that I'm with you. Yo no sé a cuántos le ha pasado I don't know how many it's happened to. que a veces usted toca algo Sometimes you touch something y luego usted ve que recibe eso que tocó. and then you realize that you received what you touched. Y hay un principio allí poderoso. And there's a powerful principle in Porque a this. veces lo hacemos consciente, Because sometimes we do it consciously, pero la mayoría de las veces es de manera inconsciente. but most of the time it's done unconsciously. Dios le dijo a Abraham, God said to Abraham, la tierra que pises es la tierra que te voy a the dar. land that you touch is going to be the land that I Y give Dios le you. da algo parecido a Jacob. And God gives something similar to Y le Jacob. dice, tu padre la pisó. And it says your father stepped on it, Hoy tú estás acostado sobre la promesa. and today you're laying on the promise. Alguien le ha pasado cerca la promesa y ni siquiera sabe. Somebody has gone close to that promise and doesn't Alguien even hasta know. ha tocado la promesa, profeta, y ni siquiera sabe. Somebody has touched the promise and they don't even know. Alguien hasta hablado con la promesa y ni siquiera sabe. Somebody has spoken with the promise and they don't even Porque know. no sabes qué es lo que Dios tiene para ti. Because you don't know what it is that God has for Hasta que you. la voz de Dios no viene a darte dirección, a decirte es esto. Until the voice of God tells you and gives you direction and Pero tells you what Señor, it is. pero yo le pasé por el lado. But God, I passed by that. Señor, pero yo pisé ese terreno hace unos días. But Lord, I stepped on that territory a couple Señor, days pero ago. yo hablé con esa persona hace unos días But Lord, I spoke to that person a couple days ago. y no sabía que era la persona que tenías para mí. And I didn't know that was the person you had for me. O era la promesa que tenías para Or mí. it was the promise you had for me. ¿A cuántos le ha pasado? How many people has that happened Que a to? veces pisamos la promesa, Sometimes you step on the promise, nos acostamos en la promesa we lie on the promise, y ni siquiera sabemos que Dios lo tiene para and we nosotros. don't even know that it's that God has Yo it for tengo us. noticias para alguien que está desanimado porque no ha visto lo de Dios en su vida. I have news for someone that hasn't seen, is demotivated because they haven't seen what God is doing in their Le life. has dado la mano a la promesa y ni siquiera lo sabes. You've given your hand to the promise and you don't even know it. Has hablado con la promesa y ni siquiera lo You've sabes. spoken to the promise and you don't even know it. Tú has entrado hasta la casa y ni siquiera sabes qué es. You walked into the house, you don't even know what it is. Espera la voz de Dios Wait on the voice of que te God, dará directrices específicas para poseer entonces lo que ya te prometió. and He will give you special directions, and He promised you already. He's going to give it to you. Toda promesa de Dios debe traer resultados. All varón. promises of God are going to give you results. Yo no creo en promesas de Dios I don't believe I don't have promises of que God pasan 100 años y no se cumplen. that 100 years go by and they don't happen. Y sí, a veces tardan, Yes, sometimes they're a little late, pero en algún momento debe haber resultado, ¿verdad, José? but there is going to be a result and Tú vas a ver resultados, you're going to José. see the promise. Pero mire esto, But look at this. Dios tiene un tiempo que respalda nuestros movimientos. There's a time that God has that He backs us up in our Hay un movements. momento en toda vida del creyente There's a moment in every life of the believer que tú puedes brincar y Dios te aplaude el brinco. that you can jump and God will applaud your jump. Que tú puedes mudarte a un estado y Dios te aplaude que te mudes a otro estado. You can move to another state and God will applaud Que that. tú digas que no y Dios aplaude tus negaciones. You can say no and God will applaud your negation. Dios le dijo a Jacob, God said to Jacob, donde quiera que vayas yo voy a estar contigo. wherever you go, I'm going to go with you. Donde quiera que vayas te voy a proteger. Wherever you go, I'm going to protect you. A mí llama mi atención que Dios le dice, It calls my attention that God says to haz him, lo que quieras que te voy a respaldar. do what you want, I'm going to back you up. Voy a ir contigo donde quiera que vayas. I'm going to go with you wherever you Déjeme hacer un go. paréntesis allí. Let me make a No es que usted parenthesis. se va a meter a la discoteca y Dios se va a ir con usted a la discoteca. That doesn't mean that you're going to the club and God is going to go with No you es que to the usted va a club. ir y que a un cabaret a ver mujeres bailando desnudas y Dios va a ir con usted That allí. doesn't mean you're going to the strip club looking at porque hay que naked women hablarle and claro a God is alguna going to gente. follow you there. No. Dios va contigo a los
los lugares que están conectados a tu propósito. God is going to go with you to the places that are connected to your A purpose. todo lugar que te muevas que esté alineado a tu propósito, Dios va a ir In contigo. all places that you move that is aligned to your purpose, God Pero is si going to se be te with ocurre you. ir a un lugar que está en contra del propósito, If you go to a place that is against the purpose of God, yo dudo que la presencia vaya allí. I doubt that the presence is going to go with you. O sea, nosotros tenemos que saber que Dios irá con nosotros So we have to know that God is going to go with us a los lugares que se alinean a su to propósito. places that align with his purpose. Pero es interesante que cualquiera que vea a Jacob But it's interesting that anyone who sees Jacob, pudiera decir, pero ¿cómo Dios le da esta libertad a Jacob? they could say, but how did God give Jacob all this freedom De decirle, ve donde quieras, to tell him, go where you want, donde quiera que vayas, wherever you go, te voy a I'm respaldar. going to back you up. Voy a ir contigo. I'm going to go with you. A cualquiera le parecería como incoherente To anybody else, it might seem que strange Dios nos dé esa libertad. that God would give us this freedom. Y yo me preguntaba, ¿cómo Dios le da esta libertad a Jacob? And I asked myself, how did God give so much freedom to ¿Cómo Dios le Jacob? dice a Jacob, donde quiera que vayas voy a estar contigo? How did God tell Jacob, wherever you go, I'm going to go with you? Y yo encontraba algo allí, un distintivo de Jacob. And I found something here in a detail. Escuche, la mayoría de nosotros los predicadores Most of us, the preachers, juzgamos a Jacob. we judge Jacob. Jacob era un engañador. Jacob was a trickster. Jacob era un tramposo. He was a trickster. Le robó, en otras prácticamente le robó la primogenitura a su hermano. He pretty much robbed his brother's Y primogeniture. nosotros juzgamos a Jacob. And we judge Jacob Porque ciertamente usó de astucia para obtener la primogenitura. because he used his wisdom to steal his Y birthright. como que nos enfocamos a veces solamente en los errores de Jacob. And sometimes we only focus on his errors and Jacob's mistakes. Y yo aprendí algo hace unos días And I learned something a couple days que ago me transformó la vida. that it transformed my life. Y es que nosotros a veces confundimos lo perfecto con lo genuino. Sometimes we confuse perfection with genuineness. Yo quiero que usted preste atención. I want you to pay attention. El ser perfecto Being perfect no siempre es ser genuino. doesn't mean to be genuine. Tener defectos, To have defects, no ser perfecto, not being perfect, a veces sí significa ser genuino. sometimes it does mean to be genuine. Porque nosotros cuando vemos un hombre o una mujer de Dios con defectos, Because when we see a man or a woman of God with flaws, con errores que todos lo tenemos, with errors that we all have, le ponemos una tacha we put a mark on them. y lo tachamos como ese no es de Dios. And we mark them like, oh, they're not part of God. No, él es genuino, él es de Dios. No, he's genuine. He's from God. Él lo que tiene defectos que deben ser corregidos. He just has a couple flaws that need to be corrected. Entonces, por alguna razón, nosotros relacionamos lo genuino con lo perfecto. So for some reason, we relate genuineness to perfection. Y lo genuino no siempre es perfecto. And the genuineness is not always perfect. David era genuino de Dios, David was genuine from God. pero David no era perfecto. But David wasn't perfect. Jacob era genuino de Dios. Jacob was a genuine man of God. Era tan genuino que de aún del vientre de su madre Dios habló de él. He was so genuine that from the womb of his mother, God spoke of him. Era genuino, He was genuine, pero tenía defectos. but he had flaws. Entonces yo quiero que usted tenga eso en su mente, I want you to have that in your mind, de que lo genuino that the genuine no siempre será perfecto. is not always going to be De perfect. que habrá hombres de Dios que son genuinos, There's going to be men of God that are genuine, pero a veces vamos a ver sus debilidades. but sometimes we're going to see their A weaknesses. veces vamos a ver sus tropiezos, sus Sometimes- metidas de patas, Sometimes we're going to see their falls pero and no their stumbles, no dejan de ser genuinos. but they don't stop being genuine. Y esto pasó con Jacob, And this happened with Jacob. que Jacob tenía errores, Jacob had mistakes, pero era genuino. but he was genuine. Jacob cometía errores, Jacob made mistakes, pero era genuino. but he was genuine. David cometió un montón de errores, David made a whole bunch of mistakes, pero era genuino. but he was genuine. Usted que ha cometido errores, You that have committed con mistakes, todos y sus errores es genuino. with all in your mistakes, you are genuine. Yo con todos mis errores soy genuino. Me with all my errors, I'm still Así que genuine. no nos eliminemos de la lista de Dios Let's not eliminate ourselves from God's por list nuestros errores que hemos with cometido. the errors that we've had. Como hablaba nuestro hermano Malcolm ayer, Like Malcolm was talking about yesterday, Dios no tiene que ver con nuestros errores del pasado. God doesn't have to do with our past mistakes. Dios tiene que ver más bien con un corazón que se arrepiente y viene a su presencia. God has more to do with a repentant heart. Pero yo veo una etapa en la vida de Jacob. But I see a block in the life of Y Jacob. cuando hablamos de Jacob, no podemos desligar a Jacob de Israel. And when we talk about Jacob, we can't untie him from Israel. Porque Israel toma el nombre precisamente por Jacob. Because Israel pretty much takes the name of Jacob. Cuando Jacob tiene el encuentro con Dios y le cambia el nombre. When Jacob has that encounter with God, he changes
changes his name. O sea que Israel es Jacob y Jacob es Israel. So Israel is Jacob and Jacob is Israel. Y el primer tiempo que yo veo de Dios And the first time of God that I see here con Jacob, con Israel, with Jacob and with Israel es que Dios le dice, este es el tiempo is when God said, this is the time. donde yo permito que te muevas y te respaldo. Well, I allow you to move and I'll have your back. Es el tiempo que respaldo los movimientos que haces. It's the time where I have your back on the movements that you Pero make. ¿por qué Dios le da esta libertad? But why does God give him this freedom? Porque había algo en Jacob que estaba fresco Because there was something in Jacob that was fresh. y era el temor de Dios. And it was the fear of God. Dios puede confiar esa libertad God can trust with that freedom solamente sobre aquellos que el temor permanece intacto. only on those whose fear of the Lord is intact. Por eso usted ve que Dios aún no nos habla así en este tiempo. That's why you see that God doesn't talk to us in this time Porque this a way. veces no somos tan temerosos como Jacob o como algunos hombres de Dios. Because sometimes we don't fear the Lord like Jacob did or like So some men Dios of le da God esta did. libertad So God gives him this freedom solamente cuando estamos frescos en el temor. only when we're fresh in the fear of the Lord. Es como cuando somos nuevos creyentes. It's like when we're new believers. Usted ve que el nuevo creyente hace cosas y ve que todo le va bien. You see that the new believer does things and you see that everything goes well. El nuevo creyente es bendecido automáticamente. The new believer is blessed automatically. Dios lo usa con poder. God uses him with power. Mire, Dios hace cosas con nuevos creyentes God does the things with new que believers muchos de nosotros quisiéramos que hiciera con nosotros. that a lot of us wish he would do with us. Porque hay un temor que está intacto allí. Because there's a fear of the Lord that's intact. Y Dios respalda, aunque el nuevo creyente quizás no sepa que puede. And God backs them up, even though the new believer doesn't know what they are capable Dios of. respalda sus movimientos. God backs up their movements. Dios respalda sus acciones. God backs up their actions. Y no me estoy refiriendo a acciones o movimientos pecaminosos para que no me malentiendan. And I'm not talking about movements that are sinful so that you don't misunderstand me. ¿Por qué? Porque el temor está intacto. Because the fear of the Lord is intact. Diga, este es el primer tiempo de Dios. Say this is the first time of God. Es el primer tiempo donde Dios respalda nuestras acciones. It's the first time where God backs up our actions. Donde Dios respalda nuestras palabras. Where he backs up our words. Usted profetiza y se le cumple. You prophesy and it'll come to pass. Usted declara cosas y se le dan. You declare things and they happen. Usted arrebata cosas en fe y las recibe. You grab things in the faith and you receive them. Porque esa atmósfera de temor de Dios sobre Because nosotros that atmosphere of the fear of the Lord over us, hace a Dios confiar en nosotros. it makes God trust in us. Hace que Dios nos confíe esa libertad. It makes God trust that De freedom in poder us. caminar, andar, hacer cosas en su nombre. To be able to walk and do things in his name Y ser respaldados. and to be backed up by him. Por eso tiene que ver con el temor. But that has to do with the fear. Ahora Jacob es Israel. Now Jacob is Israel. Dios le cambia el nombre a Jacob. God changes Jacob's name. Dios levanta a la nación de Israel. God lifts up the nation of Israel. Están en Egipto cautivos. They're captive in Egypt. Dios lo liberta de Egipto. God delivers them from Y Egypt. en el capítulo 13 de Éxodo, And in chapter 13 of Exodus, yo veo un segundo tiempo de Dios. I see a second time of God. A partir del verso 21, In verse 21, cuando Dios lo saca de Egipto a través de Moisés, when God takes them out of Egypt according to through Moses, Éxodo 13, 21. Exodus 13:21. Mire esto. Look at this. Y Jehová iba delante de ellos de día en una columna de nubes para guiarlos por el camino. And the Lord went before them in a pillar of cloud to lead them the way. Y de noche en una columna de fuego para alumbrarles, a fin de que anduviesen de día y de noche. And by night in a pillar of fire to give them light. Yo lo voy a leer de nuevo. I'm going to read it again. Y Jehová iba delante de ellos de día en una columna de nubes para guiarlos por el camino. And the Lord went before them by day in a pillar of cloud to lead the way. Y de noche en una columna de fuego para alumbrarles, And by night in a pillar of fire to give them light, a fin de que anduviesen de día y de noche. so as to go by day and night. ¿Por qué yo veo un segundo tiempo aquí? Why do I see a second time Porque here? cuando ellos caen cautivos en Egipto, Because when they fall captive in Egypt, Dios los saca. God takes them out. Dios no puede confiarle lo mismo que le confió a Jacob. God can trust them in the same thing that he trusted Jacob in. Porque acababan de salir de un tiempo de cautiverio. Because they just came out of a time of captivity. Ellos salen y para guiarlos y dirigirlos, They came out and to guide them, Dios tiene que poner una nube delante de ellos. God had to put a cloud before them. Una columna de nubes para guiarlos. A pillar of the Usted clouds. sabe que esto llama mi atención. You know that this caused my attention. Porque cuando yo estudiaba esto, Because when I studied this, aquella columna de nubes que Dios puso delante de ellos, that pillar of cloud that God put before them, no es la columna de nubes que nos muestran en las películas y los dibujos animados como vemos. it's not the same pillar of cloud that we see in movies or in cartoons. Como una columna de nube que literalmente estaba ahí y ellos seguían la nube. It's like a pillar of a
cloud that there was literally there and they just followed it. Cuando nosotros estudiamos este término nube allí, When we study this term cloud, tiene que ver literalmente con una nube que te impide el ver hacia adelante. it literally has to do with a cloud that impedes you from seeing De before. hecho, hay you. una palabra sinónima a eso que tiene que ver con bloquear, con cerrar. There's a synonymous word there that has to do with blocking and closing. O sea, quiere decir que aquella nube que estaba delante del pueblo So that means that the cloud that was before the people, no les permitía ver hacia adelante. it didn't allow them to see what was before them. Pero ¿cómo eran guiados entonces? But then how were they led? Porque ellos seguían la nube Because they followed the y cloud, aquella columna de nube era tan espesa and that pillar of cloud was so strong que a pesar de que no podían ver más allá, that even though they couldn't see behind them, al seguir la nube iban con seguridad. even though when they followed the cloud, they walked Pero securely. aquella nube era una nube espesa que no les permitía ver hacia adelante. But the cloud was so heavy, they weren't able to see before Y them. esto llama mucho mi atención. It caused my attention. Porque a veces nos pasa como Israel. Because it happens to us, that happened A in veces no Israel. podemos ver lo que está allá adelante. Sometimes we can't see what's up there. A veces, Señor, ¿qué va a pasar conmigo de aquí a cierto tiempo? Sometimes, Lord, what's going to happen with me ¿Qué by va a this pasar time con to mi that casa? ¿Qué va a time? pasar conmigo? What's going to happen with my house? O sea, What's going to como que happen el with futuro me? se nos nubla en un momento. It's like our future is foggy No in a podemos moment. no podemos ver nada. We can't see anything. Pero Dios te dice, sigue la nube aunque no veas. But God says, follow the cloud even though you Aunque can't no see. veas lo que hay más adelante, Even though you can't see what's ahead of solamente you, sigue la nube. follow the cloud. Entonces, ¿cuál es el segundo tiempo, Rosy? So this is the second time Que Dios no nos concede la libertad de respaldarnos en todo lo que hacemos y decimos, that God tells us He's going to back us up in everything that sino He's que no nos permite ver hacia He adelante doesn't allow us to see the future, y ser guiados por Él. and He lets us be guided by Him. Ahora ya yo no puedo ir donde yo quiera. Now I can't go where I want to go. Ahora Dios no va a respaldar todos mis movimientos. Now God is not going to back up everything Ahora I do. Dios no va a hacer todo lo que yo le pida. Now God is not going to do everything Ahora I yo ask tengo Him que to do. caminar en fe aunque no vea lo que está delante. Now I have to walk in faith even though Yo I no can't see puedo what's in ver front of porque la me. nube no me permite ver hacia I adelante. can't see because the cloud is not allowing Pero me Dios to dice, see. sigue la nube aunque no estés viendo But nada. God said, follow the cloud even though you can't Tu see misión no es anything. ver lo que está delante. Your mission is not to see what's Tu ahead of misión you. es caminar detrás de la nube. Your mission is to walk behind the cloud. Pero mire esto. But look at this. De día la nube iba adelante. Then even though in the daytime the cloud went ahead of them, De noche la nube se ponía detrás. but at nighttime the cloud went behind them, Una columna de fuego para alumbrarlos. and a pillar of fire to lighten them up. ¿Cuánto andan en luz aquí? How many of you guys are walking in light? Usted sabe, andamos en luz, You know we walk in light, pero no siempre sabemos lo que está delante de nosotros. but we don't always know what's ahead of us. Era lo que le sucedía al pueblo de Israel. That's what happened to the people of Israel. De día había una columna de nube delante de ellos. In the daytime they saw a pillar of cloud, Detrás una columna de fuego que los alumbraba. and behind them it was a pillar of fire that lightened them up. De noche era maravilloso porque podían ver hacia adelante. At nighttime it was marvelous because they were able to see what was in front of them. De día era terrible porque tenían que caminar creyendo. But in the daytime it was terrible because they had to walk in faith. Y dice que Dios le dijo, hago esto And it said that God said, I do this para que caminen de día y de noche. so that you can walk in day and in night. Dice, nunca se apartó de delante de ellos It says He never departed from before them. la columna de nube de día, The column of the pillar of the cloud of the day, ni de noche la columna de fuego. or by night the pillar of ¿Usted sabe fire. para qué Dios hacía esto? You know why God did this? Para que no se detuvieran. So that they wouldn't be detained. Pero Señor, es de noche, está oscuro, no podemos caminar. But Lord, it's nighttime. We can't walk. It's dark. No hay excusa para detenerte. There's no excuse to be Si te detained. quieres detener porque no ves, If you want to detain yourself because you can't see, pues de noche te pongo una columna de fuego para que te alumbre. well, at nighttime I'll put a pillar Mire, of no hay fire so you excusas can para see. detenerse. There's no excuse to No hay detain excusas para yourself. dejar de servirle a Dios. There's no excuse to stop serving Yo lo dije God. en una ocasión aquí. I said it in an occasion Yo here. tuve un montón de excusas para dejar de servirle a Dios. I had a bunch of No escucho. excuses to stop serving Un God. montón Yo de escucho al ellas. A pastor bunch of también. them. Y no me detuve. And I didn't detain Yo no myself. soy mejor que usted ni mejor que nadie. I'm not better than you or better Usted than tampoco anyone. puede detenerse. You can't detain yourself Yo sé que either. quizá Escúchame. haya ataques I know that there will be y usted attacks. Escucha tenga al muy pastor. buenas excusas para detenerse. Maybe you have a really good excuse to Pero detain delante del yourself. Padre, aunque tus excusas sean buenas delante del hombre, But even though before the Father, even though your excuses no are hay good excusa before para dejar man, de servirle a Dios. there's no excuse to Habla stop Dios le serving dice a God. alguien, no te detenga. God tells somebody, don't Aunque no detain veas lo que yourself. está delante de ti, sigue caminando. Even though you don't see what's ahead of you, Aunque keep walking. se haga oscuro el camino, sigue caminando. Oh, if it's dark, the walk, Aunque no vea then lo que keep te walking. espera, ya sigue caminando. Even though you don't see what's waiting for you, keep walking.
Y me gusta el segundo tiempo de Dios. And I like the second time of God. Porque Dios no nos da la libertad de hacer lo que queremos, Because God doesn't give us the liberty to do ni de what we declarar want, lo que queremos, nor to declare what we want, ni de ir donde queramos. nor to go where we want. Es en el segundo tiempo. In the second time, Dios dice, el segundo tiempo in the second time, es para que te dejes guiar por mí aunque no veas nada. is so that you can let yourself be guided Es by me even though you el don't see segundo anything. tiempo es para que camines en fe aunque no veas nada. The second time is so that you walk in faith even though you don't Y see yo creo que hay anything. muchos que estamos en el segundo tiempo, And there's a lot of us that are in that second que le time. estamos creyendo a Dios, Rosy, por cosas que aún no vemos. We're believing God for things that we still don't see. Por eso Pablo dice, yo camino, nosotros, la iglesia, camina en el segundo tiempo. That's why he says that the church, we walk Pregúntame in the cómo, second cómo, season. cómo. Pregúntame How? cómo. How? Por fe y no por vista. Through faith and not through sight. La iglesia camina en el segundo tiempo de Dios. The church walks in the second Caminamos season of God. creyéndole a Dios, We walk believing in aunque God, no vemos lo que está delante de even though we nosotros. don't see what's ahead of us. Yo sé lo que me espera, I know what waits for me porque Dios me habló y yo sé lo que está detrás. because God spoke to me and I know Pero a what's veces yo ahead. no tengo la dirección correcta. But sometimes I don't have the correct Y Dios te direction. dice, solamente sigue la nube. And God says, just follow the Sigue la cloud. columna de nube. Follow the pillar of Sigue la cloud. columna de nube. Follow the pillar of Y cloud. no va a haber perder en el camino. And you will not be lost in the walk. El profeta Isaías dice algo que llama mi The atención. prophet Isaiah says something that calls my El attention. profeta Isaías dice que cualquiera que anduviera en este camino, The prophet Isaiah says that whoever walks in this walk por torpe que fuera, no se va a extraviar, will not be lost. no se va a perder. He won't be lost. Eso es terrible, That's interesting. porque caminamos guiados por la nube. Because we walk being guided by this cloud. De día y de noche nos guía el Señor. And day and night, God guides us. De día y de noche Dios le dijo al pueblo, no quiero que se detengan ni de día ni de noche. In the day and in the night, God told his people, I don't want you to be En los días detained. más claros hay que caminar, In the brightest days, we have to walk. pero en los días oscuros también hay que caminar. But in the dark days, we also have to Mire, walk. todos aquí hemos tenido días duros. Let me tell you something. We've all had hard days Yo he here. tenido días que no paro de llorar. I've had days that I don't stop crying. Pastor, ¿usted llora? Claro que lloro. Pastor, you cry? Of course I do. Yo lloro cuando no siento a Dios unos días, ya yo estoy quejándome. I cry when I don't feel God some days. I'm already complaining. Cuando no tengo tiempo para entrar en la presencia como quiera, ya yo estoy quejándome. When I don't have time to go into the presence like I want to, I'm already Todos complaining. tenemos días oscuros. We all have dark days. Todos tenemos ataques. We all have attacks. Todos tenemos debilidades que tenemos que lidiar con ellas. We all have weaknesses that we have to En deal los días with. oscuros hay que seguir In caminando. the dark days, we have to keep Hay walking. gente que se detiene en los procesos There's people that are detained in the y piensa que process. como que porque está siendo procesada Dios se va a detener en tu proceso. And you think that because God is, you're being processed, Si, that God is going to si tú detain te himself detienes in en your tu proceso process. es tu problema, no el problema de Dios. If you're detained in your process, Porque la that's voz your de Dios problem. te That's dice, not sigue God's caminando en problem. el día oscuro. Because the voice of God tells you to keep Sigue walking in those caminando dark en el days. proceso. Keep walking in the process. Porque mi guianza aún en los días oscuros está. Because I'm still going to guide you in those Todavía en dark los days. días oscuros hay voz de Dios, There's pueblo. still a voice of God in those dark days. Pero si nos detenemos en los días oscuros, But if we detain ourselves in those dark days, no vamos a ver a Dios. we won't see God. Mire, hay días terribles. There's terrible days. Hay días que yo no puedo dormir. There's days that I can't sleep. Hay días que yo paso noches enteras peleando con espíritus inmundos. There's days that I spend the whole night fighting with Mire, impure spirits. usted no sabe con los principados que yo me he enfrentado. You don't know the principalities that I have Usted no faced. sabe con los demonios que yo tengo que lidiar a veces. You don't know the demons that I've had to deal with at times. Principados que se me presentan y me retan Principalities that come to me and step to y me. me amenazan And they threaten me. y me hacen ofertas. And they make offers to me. Y si yo le cuento, usted quizás no cree. And if I tell you, you probably wouldn't even Pero le estoy believe hablando me. de literalmente principados But I'm talking to you about literal que principalities se presentan that present a themselves obstruir el avance. to obstruct your advancement. Usted sabe lo que dijo Nehemías cuando lo quisieron parar de construir el templo. You know what Nehemiah said when they wanted to Él dijo, stop him y from un hombre como constructing? yo se va a devolver. He said that a man like me is going to go back. Y un hombre como yo le va a coger miedo a eso. Is a man like me going to be afraid Y of alguien that? dirá, eso suena arrogante. And you might say that sounds Hace arrogant. unos días predicamos. A couple days ago we No preached. es arrogancia, es convicción. It's not arrogance, it's Es conviction. convicción de que Dios está contigo. It's conviction that Es God is convicción de with que Dios you. camina conmigo. It's conviction that God Es is walking convicción with de que you. Dios está con nosotros y nada nos va a It's detener. conviction that God is with you. Nothing's Nehemías going to dijo, un detain hombre us. como yo se ha de He detener. said, how's a man like me going to be detained? ¿Le voy a hacer caso a lo que el diablo quiera decir o le voy a creer a Dios? Am I going to listen to the devil? Am I going to believe ¿Me voy God? a detener por lo que las tinieblas amenacen o digan? Am I going to be detained by what the darkness says?
Y Nehemías se para y dice: un hombre como yo ha de temer. And Nehemiah said, a man like me. Y él continúa su tarea de seguir avanzando. And he had his homework of continuing. Aún en las noches oscuras hay que avanzar. Even in those dark nights we have to Aún en advance. medio de la tentación hay que avanzar. Even in the middle of temptation we have to Y advance. permítame hacer la diferencia entre tentación y prueba. And let me make a difference between temptation and Porque hay process. gente que no se detienen en la prueba, Because there's people that don't detain themselves in the pero los process. detiene la tentación. But temptation detains Y ni them. una ni la otra te puede detener. And none of them can detain you. Yo dije ni una ni la otra te puede I'm saying detener. none of them can Hay hold gente you que back. sí que camina gozoso en la prueba, There's people that walk happily in a pero la process. tentación los detiene. But temptation detains Y ni them. una ni la otra te puede detener. And none of them should detain Y you. te digo algo, And can I tell you la something? tentación tiene menos poder para detenerte que la prueba. The temptation has less power to Porque detain la you than a tentación depende process. de ti si caes en ella. Because temptation depends on La you. tentación solamente es una puerta que el diablo toca. Temptation is a door that the devil knocks on Tú abres si quieres. to see if you want to. Lo You open it. único que tienes que hacer The only thing you have to do es no abrir la puerta cuando tocan. is not open the door when he Es tan knocks. sencillo como eso. It's very Pero simple. me están tocando. But they're knocking. No abras la puerta. Don't open the Dile a alguien, door. no abras la Tell puerta. somebody don't Pero me open la the están door. tumbando a la puerta, But no he's la abras. knocking the door down. Pero Don't le están open. dando duro a la puerta. But he's knocking No abras la really puerta. hard. La Don't open. tentación detiene si te dejas The detener. temptation will detain you La if you allow tentación it to detain caes you. en ella si dejas que You will caigas fall en into ella. temptation if you allow Pero la yourself tentación to no fall tiene into poder temptation. sobre los hijos de Dios. Temptation has no power over the La children prueba, of sin God. embargo, The process, though, la prueba, sin embargo, the process, a though, veces Dios deja que la prueba nos arrope tanto. sometimes God allows those processes to cover Y a us, veces como que uno se frisa así con la prueba. that sometimes you get kind of frozen Pero aún in así the debemos process. seguir caminando. But even still, you Aún still have así to keep debemos walking. avanzar en el día y en la You noche. still have to advance in the En daytime los and the días nighttime. claros y cuando los días no estén tan claros. In the clear days and the unclear days. Cuando el gozo esté en el cielo y cuando la depresión nos quiera visitar. When the joy is in heaven or when the Cuando el depression bolsillo wants to esté visit jugoso, you. pero cuando no haya dinero tampoco. When you have money or when you don't have money. Cuando haya salud, pero también cuando haya enfermedad. When you have health, but also when you're Cuando sick. mis hijos se me pongan rebeldes, pero también cuando estén en obediencia. When you are Hay in que obedience. caminar y seguir avanzando regardless. We have to walk. Tenemos que caminar. Hay como que quiera. avanzar sin importar lo que venga de nosotros. We have to walk forward regardless of what comes Diga at el us. tercer tiempo. Say in the third season. Diga el tercer tiempo. Say the third season. Hay algo maravilloso que me gusta del tercer There's tiempo. something marvelous that I like about the third season. Cuando leemos en Éxodo capítulo 40, When we read Exodus 40 en el verso 34, in verse 34, luego de Dios haber dado instrucciones a Moisés, after God gave instructions to le Moses, dijo: construye el tabernáculo. he said, construct the tabernacle. Le dio las directrices para los instrumentos del tabernáculo. He gave him the directions for the tabernacles. Luego de design. haber hecho todo lo que Dios le dijo, After he did everything that God told him to do. en el verso 34 In verse 34 it says, dice que aquella misma nube cubrió el tabernáculo de reunión it says, then the cloud covered the tabernacle of meeting, y la gloria de Jehová llenó el templo. and the glory of God filled the tabernacle. Y no podía Moisés entrar en el tabernáculo de reunión porque la nube And Moses was not able to enter the tabernacle of meeting because the cloud estaba sobre él y la gloria de Jehová lo llenaba. rested above it, and the glory of God filled the tabernacle. Y cuando la nube se alzaba del tabernáculo, los hijos de Israel se movían en todas sus jornadas. Whenever the cloud was taken up from above the tabernacle, the children of Israel would go onward in all their journeys. Pero si la nube no se alzaba, But if the cloud was not taken up, no se movían hasta el día en que ella se alzaba. they did not journey till the day that it was taken up. Diga el tercer tiempo. Say the third season. Esto llama mi atención This calls my attention porque ahora la nube no está delante. because now the cloud is not in front of Ahora la them. nube está sobre ellos. Now the cloud is on top of Está them. sobre el templo. It's over the temple. Ahora yo puedo ver lo que está delante. Now I can see what's in front of me. Ahora yo puedo tener la libertad de caminar Now I can have the freedom to walk porque ya no tengo la nube que me impide ver hacia adelante. because I don't have the cloud that impedes me from seeing Ahora anything la before nube me. está sobre el tabernáculo ahora. Now the cloud is over the Ahora yo tabernacle. puedo ver Now I can y see yo puedo decir, pero ya yo puedo ver hacia adelante. and I can say, oh, well, I can Déjame see what's in front of caminar. me. Let me walk. Y cuando intenta caminar el pueblo, And when the people try to porque walk puede ver lo que está delante, because they can see what's ahead of them, Dios le dice, yo sé que tú puedes ver, God says, I know you can see, pero si la nube no se mueva, no te muevas. but if the cloud doesn't move, don't move. A mí me gusta el tercer tiempo I like the third time porque ahora
Because now Dios nos pone límites para detenernos en lugares específicos. God doesn't put limits to detain us in special Y places. Dios le dice, And God says, yo sé que puedes ver hacia adelante I know ahora. that you can see before you now. Yo sé que el día está claro. I know that the day is clear. Yo sé que puedes caminar confiado. I know you can walk Yo sé que confidently. tienes habilidades para I caminar. know that you have abilities to Pero no walk. te muevas si la nube no se mueve. But don't move if the cloud doesn't Y el move. pueblo tenía que esperar que la nube se moviera. And the people had to wait for the cloud Y yo to me imagino move. ellos con cominillas en los pies queriendo moverse. And they wanted to Y move. Dios le dijo, si la nube no se mueve, no te muevas. And God said, if the cloud No doesn't te move, atrevas a don't move. moverte si no se mueve la nube. Don't move if that cloud doesn't move. El tercer tiempo es aún más glorioso. The third season is even more Porque glorious. eso me hace sujetarme a mí. Because it makes me subject A una myself voz que yo no veo quién es que me está to hablando. a voice and I don't even see who's Yo talking no to me. veo al Espíritu de Dios que me I habla. don't see the Spirit of God A talking veces to ni me. siquiera lo siento. Sometimes I don't even Pero feel tengo it. que sujetarme a algo. But I have to subject myself, Sabiendo yo que tengo las habilidades para correr a ello. knowing that I have the ability to Dios le run dice, yo towards sé que it. tienes las God habilidades. said, I know you have the Yo ability. sé que sabes hacerlo. I know you know how to Yo do sé it. que puedes llegar allá. I know you can Pero get no te there. muevas si la nube no se mueve. But don't move if the cloud Mientras la doesn't nube move. esté en Nueva York, nos quedamos en Nueva And York. as long as the cloud is in New Mientras la York, we're nube staying esté in New sobre este York. edificio, nos quedamos en este edificio. If the cloud is Pero still si la here, we're nube se staying mueve here. de este edificio, But if the cloud yo me voy moves, tras ella. I'm Yo no me moving. muevo a un lugar donde la nube no vaya. I'm not moving to No where me the cloud muevo a doesn't ningún move. lugar donde la nube no se I'm mueva. not moving to where the cloud doesn't move. Tenemos los recursos a veces. We have the resources Tenemos el sometimes. conocimiento a We veces. have the knowledge sometimes. Pero a veces la nube nos detiene de movernos. But a otros sometimes the lugares. cloud detains us from moving to another Dios place. hace depender nuestros movimientos And God makes our movement depend on de la nube. the cloud. El tercer tiempo es el más peligroso. The third season is the most dangerous. Porque mis habilidades me pueden engañar. Because my abilities can fool me. Lo que he adquirido en el primer y el segundo tiempo me pueden confundir. What I acquired in the first and the second season, I can be confused Y by hasta it. puedo cuestionar a Dios. Or I can question God. Pero Señor, en aquel tiempo tú me dejabas hacer lo que quería. But Lord, last time you let me do what I wanted to do. Pero Señor, en aquel tiempo yo caminaba en fe. But last time I walked in faith. Ni vas a hacer lo que quieras ahora, And you're going to do what you ni want. tampoco quiero que camines en fe. And I don't want you to walk in faith. Espera que la nube se mueva. Wait until the cloud moves. Y aquí es que viene la parte dura a veces. And this is where the tough part comes in. Porque dice que había días que la nube duraba hasta meses allí y no se movía. Because there was times that the cloud was there for months and it didn't move. Había momentos que la nube se prolongaba por mucho tiempo allí. There was moments that the cloud would prolong itself for a Y long ellos time. diciendo, ¿cuándo se moverá esta nube? And they would be like, when is this cloud Ya yo going to estoy move? cansado de estar aquí. I'm already tired of being Quiero here. salir de este lugar. I want to get out of this place. Dios dice, te vas a mover, pero espera la nube. God said, you're going to move, but wait on the cloud. Espera la nube. Wait on the cloud. En un momento luego de esto, In a moment after this, Dios habla con Moisés. God spoke to Moses. Y la dirección de Israel viene en ese momento por voz de Moisés. And the reaction of Israel came Y through the Dios voice le of dice a Moses. Moisés, And God said to Moses, ya la nube tiene mucho tiempo que no se mueve. the cloud hasn't moved in a long time. Yo sé que tiene mucho tiempo aquí. I know you've been here for a while. Y Dios le dice a Moisés, And God said to Moses, ya habéis tenido mucho tiempo en este lugar. you've been here for a long time. Muévanse. Move. Porque a veces no será una nube literal. Because sometimes it's not a literal A cloud. veces será la voz de Dios. Sometimes it's the voice of God. Sea la voz de Dios o sea la nube. Whether it's the voice of God or a cloud, Espera la nube que te dirija. wait for the cloud to guide you. Escúchame. Listen, A veces la nube nos dirige, sometimes the cloud guides us. nos saca It takes us y out. dejamos las nubes por allá y nos vamos nosotros por aquí. And we leave the cloud over there and we go the other way. No funciona así. It doesn't work that way. Funciona es debajo de la nube. It works under the cloud. Funciona estando y caminando con la nube. It works when you walk with the Caminando con cloud. la presencia de Walking Dios. with the presence of God. Moisés era un atrevido. Moses was daring Porque mire, Moisés vio el mar rojo dividirse. because he saw the sea break into Vio agua two. salir de la roca. He saw water come out of the rock. Vio un montón de milagros poderosos. He saw many powerful miracles. Y aún así le dice, si tu presencia conmigo no va, yo no me muevo de aquí. And he said, if your presence doesn't go with me, I'm not moving from here. A mí me gusta de Moisés I like what Moses, su determinación. I like his determination. Porque algunos podemos ser desesperados sin movernos antes que la nube. Because sometimes we don't have patience and we move before Pero the cloud. ¿usted cree que Moisés le estaba como jugando con Dios? But do you think that Moses was playing Moisés with God? estaba dispuesto a vivir en ese lugar si Dios no iba con él. Moses was willing to live in that place if God didn't Yo go
quiero hacer hincapié en la determinación a ese dicho. I want to notice the determination Porque in this muchos saying. podremos decir, no, si Dios no me lleva, yo no voy. Because a lot of people say, no, if God doesn't take me, I don't want to go. Y a veces nos desesperamos si somos los primeros que nos movemos. And sometimes we get desperate. We're the first ones who move. Moisés dije, mira, si tú no vas conmigo, yo no me voy a mover. Moses said, if you don't go with me, I'm not moving. No es el dicho, It's not just saying no es it. decirlo, It's not to es say estar determinado a someterte a lo que sale de tu It's to be boca. determined to Es be. estar determinado a que si Dios no te dice, It's to be determined that if no God doesn't moverte say it, hasta que Dios no te diga. don't move until God Es tells you to estar move. determinado hasta que Dios no te dé dirección en algo. It's to be determined until God gives you direction No in something. hacerlo. Ahí es que consiste el fuerte de Don't Moisés. do it until God tells you. That's Porque where Moses' power hay gente came que le from. habla mentira a Dios. There's people that lie to God. Señor, si me pones esa señal lo hago. Lord, if you give me a sign, I'll do it. Y Dios nunca le da la señal y lo hacen. de God todas never formas. gives them the sign and they still do it. Entonces es la determinación It's the de determination yo quedarme atado a lo que le prometí a Dios. of me being tied to what I promised Si to le dije, God. Señor, no me muevo hasta que la nube no If se I said, mueva. God, I'm not moving until this cloud Mire, le moves. digo algo. Let me tell you something. Con todo esto, al respeto a mi esposa. With all respect to my wife. Cuando mi esposa y yo estábamos de novios, When my wife and I were boyfriend and girlfriend, mira, Vivi, ¿cómo hace? A mí vino todo el mundo profetizando. Esa es tu esposa. everybody prophesied to me, that's your wife. Esa es tu esposa. That's your wife. Digo yo, amén. I said, Y amen. yo tuve que alejarme por casi 6 meses sin hablar sin ninguno de mis amigos. And I had to separate myself for 6 Y yo months dije, without talking to hasta my que Dios friends. no me habla, aunque sea bella, And I said, until aunque sea God doesn't hermosa y talk to preciosa me, como even lo though es, she's yo beautiful, necesito escuchar a mi Padre. I need to hear my Father. Yo necesito escuchar a Dios. I need to hear Y God. duramos casi 6 meses sin hablar. And we spent 6 months without talking. 7, mami. Right? 7 meses. Oh, 7. Bueno, yo estaba cerca ahí. Wow, I was close. 7 meses sin hablar. 7 months without talking. Y yo esquivándola y esquivando a mis amigos. And I'm avoiding my friends. Porque alguien siempre tenía una profecía. Because someone always had a prophecy. Yo no quería escucharla. I don't want to hear it. Yo quería que Dios me I hablara. wanted God to talk to me. Y un 13, 12 de diciembre por ahí, And on the 12th or the 13th of yo December, tuve una visión I had a vision. donde vino un ángel y me agarró por aquí. An angel held me right here. Y me dijo, esa es mi sierva. And he said, that's my Y servant. esa es tu esposa. And she's your wife. Y con ella es que te vas a casar. You're going to marry Y yo her. dije, ahora vamos para allá. And I said, let's Al go. otro día la llamé y le dije, tenemos que The hablar. next day I said, we got to talk. Y pasó lo que tenía que And pasar. what happened needed to Y happen. algunos de mis happened. amigos me dijeron, And some of my friends said, pero yo te dije que esa era tu esposa. but I told you that was your Yo le dije, wife. sí, pero yo lo quería I escuchar de said, yeah, Dios. but I wanted to hear it Pero from yo te lo God. profeticé, sí, pero But yo lo yeah, quería escuchar de yeah, Dios. but I wanted to hear from Alguien God. debe escuchar de Dios. Somebody wants to La hear from profecía es God. buena. The prophecy is good. Así las visiones son buenas. Visions are Que good. te profeticen es bueno. It's good for them to Pero prophesy to escucha you. de Dios. But listen to God. Escucha de Dios. Hear from God. Deja que sea Dios que hable a tu vida. Let God speak to your life. Y algunos creían como que yo me iba a sentir aludido porque no escuché la voz de ellos. And some thought that I didn't hear their voices, ninguna and they manera. thought I wouldn't be. Me okay. rellenaron, pero yo te lo profeticé, yo te lo dije. They Yo- were like, when I prophesied it to you, I told tu you. profecía está buena. I said, your prophecy is good. Yo necesito escuchar a Dios. I need to hear God, though. A mí no hay profecía que me mueva. Digo esto para gloria de Dios. For the glory of God. Un montón de profecías. A bunch of prophecies. Hasta que yo no escuche a Dios, yo tengo que escuchar a Dios yo. Until I have to hear God Porque myself. cuando Cristo fue bautizado, estaba siendo bautizado por Juan. Because when Jesus was being baptized by John, Alguien dirá, eso es arrogancia. somebody might say that's No, arrogance. yo quiero asegurarme de tomar decisiones correctas. No, I want to be sure to make the right decisions. Cuando Cristo estaba siendo bautizado por Juan el Bautista, When Jesus was being baptized by John the Baptist, Mateo dice que vino una voz a Cristo y le dijo, tú eres mi hijo amado en el cual tengo complacencia. Matthew said that a voice came to Christ and said, you are my beloved Pero son. cuando Marcos y Lucas escriben, But when Mark and Luke write, dicen que la voz vino a Juan el Bautista it said that the voice came to y le John the dijo, Baptist ese es mi hijo amado en el cual tengo and said, compaciencia. that's my son, Pastor, my ¿qué quiere beloved son. decir? Pastor, what does that have to Que la voz que viene al profeta tiene que venir a mí That the también. voice that comes to the prophet has to Que la come to voz del me. que te profetiza tiene que venir a ti That the también. voice that they prophesied has to come to you Así too. que usted tiene que escuchar de Dios. You have to hear from God. Está buena las visiones, está buena la profecía. Visions are great, prophecies are great. Pero yo quiero escuchar a But Dios. I want to hear God. Yo quiero que sea la nube que me dirija. I want the cloud to direct me and guide Yo me. no sé si usted está en el primer, en el segundo o en el tercer tiempo. de I don't know Dios. if you're in the first, the second, or the third season Pero en of God. cualquier tiempo de los cuales estés, But in whichever season you're in, aprende a caminar conforme dentro de ese tiempo. learn how to walk according to that time. Hay environments, se me olvidó esa palabra, ambientes entornos. que Hay son incómodos. Sí, Axel, se me olvidó el español.
Hay ambientes que son incómodos. There's uncomfortable environments. Hay procesos que uno como que quiere salir de ellos ya mismo. There's processes that you just want to get out of already. Pero a veces la nube está en el proceso. But sometimes the Mira cloud una is cosa. there in the process. ¿O usted cree que Israel estuvo 400 años en Egipto por mera coincidencia? Or you think that Israel was 400 years in Egypt for coincidence? La nube estaba parada en Egipto por 400 años. The cloud was in Egypt for 400 years. Cuando la nube se quiso mover, Dios levantó a Moisés y lo sacó de When the allí. cloud wanted to move, God lifted up Moses and moved him from there. Dios se lo había dicho a Abraham, tu pueblo va a habitar 400 años cautivo en una nación. God could have told Abraham, your people are going to be O captive sea for que 400 no le years. pudo haber tomado por sorpresa eso a ellos. They shouldn't have been surprised Ya by Dios se that. lo había dicho con tiempo. God already told them with time. Diga, Dios avisa procesos a Say, veces. God will let you know of a process Diga, y hay un sometimes. cuarto tiempo, Say, in the fourth season, que es el tiempo del Espíritu. which is the season of the Spirit, Aquí no hay una nube literal que vemos. there's not a literal cloud here. Aquí no hay una nube que está delante de nosotros. There's not a literal cloud that's in front of us. Aquí no hay una columna de fuego detrás de There's nosotros. not a pillar of fire behind us. Aquí el asunto se complica porque no vemos nada de lo que Israel vio. Things get complicated here because we don't see anything that Israel O sea, saw. ya yo no tengo una nube delante de mí que me guíe, So I don't have a cloud in front of me that guides ni me, una columna de fuego que me dé luz delante, or a pillar of fire that is behind me to give me light, ni una nube que se pose sobre mí o sobre algo y que me dé dirección. or a cloud that is over me O to sea, give me ya yo no direction. tengo nada de eso. I don't have any of that. Pero ¿sabe qué? But you know what? Dice la Biblia The Bible says que Cristo that Christ es la esencia misma de Dios. is the essence of Es la God. imagen del Dios He invisible. is the image of the invisible Y God. cuando Cristo es ascendido al cielo, And when Christ ascends to heaven, Cristo nos deja el Espíritu Santo. Christ leaves us with the Holy Spirit. Y hay algo que Él dice. And there's something he Dice, says. cuando ustedes reciban el Espíritu Santo, He says, when you receive the Holy Spirit, Él los va a guiar a toda verdad. he will guide you to all truth. El Espíritu Santo es aquella nube The Holy Spirit is that cloud que ellos la podían ver, that they could see, que la podían posiblemente hasta topar ahí, quién sabe. that they could probably touch, who Pero knows. usted y yo no la podemos ver. But me and you can't see it. Pero usted diga, está en mí. But say it's in me. La nube está dentro de mí The ahora. cloud is inside of me right now. Y usted y yo ahora somos guiados desde adentro. And now me and you are guided from Diga, guiados inside. desde adentro. Say we are guided Y no le internally. estoy hablando de un pensamiento que le llegue y se le ocurre una idea y cree que es Dios. I'm not talking about a thought that comes randomly and you think it's Axel God. me preguntó en una ocasión, Axel asked me one time, papi, Dad, ¿cómo yo voy a conocer la voz de Dios si Dios me habla si yo nunca he escuchado a Dios? how am I going to know the voice of God when God speaks to me if I've never heard the voice of O God? sea, ¿cómo alguien va a saber qué es Dios si nunca ha escuchado la voz de Dios? How's someone going to know when it's God if they've never heard the voice of God? Y yo le dije, And I told him, cuando sea Dios, when it's God, tú vas a saber que es Dios. you're going to know it's God. Pero ¿cómo? But how? Tú vas a saber que es You're Dios. going to know it's Pero God. ¿cómo? But Tú how? vas a saber que You're es going to Dios. know it's Tú God. vas a sentir y saber que es Dios. You're going to feel and know it's Porque el God. Espíritu de Dios dará testimonio a tu espíritu. Because de the que es Spirit Dios. of God will give testimony in your La voz spirit. de Dios en tu vida. Mire, Dios no tiene dos bocas. Listen, God doesn't have two mouths. El salmista dijo, una vez escuché a Dios The psalmist said, one time I heard y he God, escuchado que de Dios es el poder. and I've heard that the power is 7 from veces God. escuché que de Dios es el poder. 7 times I heard No that fue from que God Dios habló is the 7 power. veces. It wasn't that God spoke 7 Fue que times. Dios lo hizo una vez y salieron otra gente testificando. It allí. was that God did it once and other Hay people gente went que and cree que Dios testified. tiene 20 bocas. There's people that think that La God has voz de 20 Dios mouths. es una. God only has one Y mouth. la voz de Dios no confunde a nadie. God only has one voice and it Si doesn't Dios dijo confuse que anybody. sí, If God said yes, es que sí. it's yes. Pero si Dios dijo que no, But if God said no, por más que nos duela, es que no. even though it hurts, it's no. Así que yo quiero que en esta tarde usted se vaya I want you to go in this evening con la conciencia activada with the conscience de activated esperar que la nube se mueva. of waiting for the cloud to move. No tome decisiones a la ligera. Don't make decisions how you want. Ore, ayune, busque a Dios hasta que Dios le hable. Pray, fast, seek God until God speaks to Mire, you. mire. Usted sabe que a veces los hombres de Dios a veces no somos. Yo me voy a sacar de ese grupo. A Sometimes veces los hombres de Dios no son sinceros con el pueblo. the men of God are not sincere with the people ¿Sabe of por God. qué? You know why? Porque a veces hacen depender al pueblo solamente de una profecía. Because they make the whole people depend on just a Y prophecy. la profecía es buena, And the prophecy is pero good, la profecía no te cambia. but the prophecy doesn't change La you. profecía es buena, Prophecy is good, pero la profecía no nos hace dejar el pecado. but prophecy doesn't make us leave La sin. profecía es buena Prophecy is good. porque nos dirige, nos da dirección. It directs us, it Pero la guides us. profecía no cambia a nadie. But prophecy doesn't change
change La anybody. profecía no fue diseñada para cambiar el carácter A de nadie. prophecy wasn't designed to change your Fue creada character. para darnos dirección, It was created to give us direction, para guiarnos. to guide us. Pero hay hombres de Dios que le hacen creer a las iglesias But there's men of God that make the church que think el todo de la iglesia es la profecía. that in all the church is made up of Pablo dijo prophecy. que la palabra profética más segura es esta. Paul said that the most secure prophecy is the Cuando Bible. no haya palabra profética, When there's no prophetic cuando words, no haya una nube, when there's no cloud, vaya aquí, que aquí hay go to dirección. the word. That Vaya is the a la direction. palabra, que hay Go to dirección. the word. Aquí hay vida, There is life aquí hay here. guianza, There is aquí life hay here. sanidad. There is healing Póngase here. sobre sus pies. Get on your feet. El Espíritu de Dios te va a guiar a The toda Spirit verdad. of God is going to guide you to all truth. Es el tiempo donde vas a tener que esperar que la nube se mueva. It's the time where you're going to have to wait for the cloud to move. Ya no es el tiempo de tomar decisiones como quieras tomarlas. It's not time to make decisions the way you want to make them. Vas a tener que esperar la nube. You're going to have to wait on the cloud. Vas a tener que esperar la voz de Dios. You're going to have to wait on the voice of God. Hay gente que tiene que tomar decisiones determinantes. There's people that have to make determining decisions. No la tomes si la nube no se mueve. Don't move it if the cloud doesn't move with you. No lo hagas si Dios no te dirige. Don't do it if God didn't direct you to do it. Porque los mayores fracasos vienen de direcciones sin dirección. Because the biggest mistakes come from directions without direction. Decisiones sin dirección, quiero decir. Decisions without directions. Espera la nube de Dios. Wait on the cloud of God. ¿Podemos hacer impactante? ¿Podemos ser impactante? Yo quiero que alguien en esta tarde entienda I want somebody in this y evening diga, voy a dejar que la nube to me guíe. understand and say, I'm going to allow the cloud to guide me. Si estás en un tiempo de proceso quizás, If you're in a time of process, yo creo que la nube está a punto de moverse de ese tiempo de procesos. I believe that the cloud is at the point of Y te moving va, from that te time va a of llevar a un process. lugar de bendición. And it's going to take you to a place of blessing. Porque la nube no dura mucho tiempo en los procesos. Because the cloud doesn't last too long in the process. La nube se va a mover de lugares de procesos. The cloud is going to move from places and De lugares de processes. depresión y de From places tristeza. of depression. De lugares de enfermedad. From places of Y sickness. se va a mover a lugares de sosiego y de paz. It's going to move to places of peace. Alguien debe esperar que la nube se mueva. Somebody should wait for the cloud to Alguien debe move. esperar que la nube se mueva. Somebody should wait for that cloud to Alguien debe move. esperar que la voz de Dios retumbe en sus oídos. Somebody should wait for the voice of God Pastor, to ¿cómo talk to escucho a their Dios? ears. Pastor, ¿cómo escucho a Dios? Pastor, how do I hear the Lord? Espera que Él va a hablar. Wait, He'll talk. Él dará dirección. He'll give you Él no direction. te dejará hacer He won't let you lo que do tu carne quiera what hacer. your flesh wants you to Mire, do. usted sabe algo que llamó mi You atención. know something that caught my attention? Hay veces que Dios nos detiene de cometer errores fatales. There's times that God detains us from committing fatal errors and mistakes. Hay veces que Dios hasta lo detiene de pecar y usted ni siquiera sabe. There's times where God detains you from sinning and you don't even know it. Cuando Abraham entró a tierra de Abimelech, When Abraham went into the land of Abimelech, dice que él dijo que Sara era su hermana. it said that he said that Sarah was his sister. Y Abimelech tomó a Sara y la llevó a su habitación para And, estar con ella. and Abimelech took Sarah to his room to be with her. Y dice la Biblia And the Bible says que Dios se le apareció en la noche a Abimelech. that God showed up in the night to Abimelech. Y dice que estuvo a punto de matarlo. And it says that he was about to kill him. Y Abimelech le dijo, Señor, ¿pero por qué me vas a matar? And Abimelech said, Lord, why are you going to kill me? Dice, porque tú te vas a acostar con la mujer de mi siervo. He said, because you're going to sleep with the Y woman of my servant. Abimelech le dijo, pero yo no sabía. Él me dijo que era su hermana. Abimelech said, I didn't know. He said that that was his sister. Y Dios le dijo, por eso mismo te detuve de pecar contra mí. And he said, that's why I detained you from sinning Porque against me. sabía que lo hacías inocentemente. Because I knew you were going to do it innocent. A veces Dios ha cerrado puertas para que peques. Sometimes God has closed doors so that you Y don't ni sin. siquiera lo sabes. And you don't even know it. A veces Dios ha cerrado puertas que podrían ser desastrosas para ti. Sometimes God has closed ni disastrous siquiera lo doors sabe. for you and you don't even know Por eso, it. quédese donde está la nube. That's why stay where the cloud is. Quédese donde está la voz de Stay Dios. where the voice of God Si is. la nube se mueve, entonces tiene la autoridad para If the moverse. cloud moves, then you have the authority to Pero move. mientras la gloria de Dios esté allí, But while the glory of God aunque is sea un lugar there, de proceso, permanece allí. even if you're in a process, remain. Porque yo prefiero ser procesado con la nube arriba I prefer to be processed with the cloud on top of me que estar en lugares de deleites en la nube. than to be in places of pleasure without the prefiero la cloud. I'd rather be with the cloud.